twaesha ukwenda ne cisambililo ca kwa Daniel chapter 2 elyo na Daniel chapter 7 nangu tatulaikatako literally. Nomba ili lyonse mwe babomfi ba kwa Lesa tuleesha ukusambilila ifi fisambililo fya kutwafwa ukwishiba apo tupelele mu kati ka mulumbe wa cino calo. Kwena cino calo nacenda mwe babomfi ba kwa Lesa. Elyo ili caenda cishele fye ne nshita inono. Kanshi apo icalo cishele ne nshita inono, icili conse kuti cacitika. Lesa alefwaya abantu bomfwe ica kupusukilamo pa kutila bapusuke. Ndepepa ilyo nshilatendeka ukusosa pantu teti nsose ukwabula ukwipusha umukulu wine ilyo umubomfi wa kwa Lesa naepusha imyulu. Licindikwe ishina lyenu Kabumba Lesa wa muulu ne calo. Babemba no tumfukumfuku twa menshi pa kusuminisha ifwe nge fibumbwa ukusenda umulimo uyu. Ukwabula imwe Yesu Kristu mwe Mfumu tapali ico tungacita nangu cimo. Yafweni amatontonkano yesu elyo ne mitima yesu mwe Mfumu ukuba iyatekanya no kusuminisha itontonkanyo lyenu libe mukati ka ifwe. Na kucilisha lekeni akanwa kenu Kristu kabe na ine. Umupashi wenu uwa mushilo kalo kasambilisha waishiba ukutantika ishiwi limo na limo. E watantika icebo pa kuleka ine mpusuke na baleumfwa bapusuke muli Yesu Kristu. Amen. Mwe babomfi ba kwa Lesa, ilelo twalacitako pause panono muli Daniel chapter 2. No mulandu twalacitila pause muli Daniel chapter 2. Twalaloleshako pa mutwe, twalabulako ka subtopic. Elyo twakulacita link na Daniel na yambi amasesemo. Kanshi mwilaba twakulaenda na Daniel chapter 2 twakulabulamo ifisambililo mpaka tukafike mukwishiba pa bufumu bwa namba 4 ubwa kushalikisha no kumona ifyo bwalabomba pe samba lya calo elyo na mabufumu ifyo yalefumapo papyana bumbi yonse fye emo yaba mu Bible mwe babomfi ba kwa Lesa baliyatantika fye bwino bwino sana. Kanshi Daniel chapter 2 twalaibomfya ukuleka ababomfi ba kwa Lesa beshibe inkama ya kupwa kwa calo, ifyo icalo calaenda, ne fyo Lesa alapususha abantu bakwe pe samba lya calo. Mwilaba ili twikele muli cino calo, tukwete ama forces yabili ayalecita battle kunuma. Nga kwaba ubulwi ubwashupa, bulwi bwa ku mupashi ubo abantu tabamona na menso. Ubulwi ubwashupa ubwalasenda iminshipendwa kabili ubwasenda iminshipendwa ya bengi, bulwi ubo twita ukutila invisible fight atemwa invisible war. Kuli ubulwi ubo tamwingamona na menso yenu, ubulwi ubwakosa. Fino ndelanda ababomba ne fibanda, bena nabeshiba. Bena nabeshiba bwino bwino sana ukwishiba ukweba ati paliba ubulwi ubukalamba pa baKristu na Satanism. Mwilaba, icibanda calikwata naco abana baciko ama followers abo ciletungulula. Elyo nga kuli ibumba lifulile muli cino calo, bantu abaletungululwa ne cibanda. Ibumba ilikalamba ilifulile, abantu abashakutuluka, abantu ababombele icibanda, nomba tabaishiba nabengi ukutila babombele icibanda. Ubushiku bwa lelo twalalolesha pa mutwe uwalinga mwe babomfi ba kwa Lesa mu kati ka cungulo ca lelo. Twalalolesha icalaleta ubwafya ubwalasunkanya icalo. Icalaleta ubwafya ubwalasunkanya icalo. Namwishiba abantu bafwile batendeka ukwishiba ifishinka. Abantu nga tabeshibile ifishinka fya kupusukilamo, Caweme ukukanafyalwa ukucila ukwisafyalilwa ubone. Mwe baume mwe, caweme nga tatwafyelwe, nga tatwakeshibe inkama ya kupusuka. Yesu aeba Yuda Skarioti ukutila, We mwana, caweme nga tawafyelwe, pantu alangulwike ukumona ifyo Yuda baendele na Yesu Kristu. Alanguluka ukumona ifikulwa ifyo Yuda amwene no kucitako mwi shina lya kwa Yesu Kristu. Elyo icamupamba Yuda Skarioti ukufwa kwati muntu uushaishibe na Lesa, kabili kwati muntu uushasokelwe, umuntu uushaishibepo no kumonapo amaka ya kwa Lesa. Ilelo twalalolesha icalaleta ukusunkanya kwa calo. Umfweni mwe babomfi ba kwa Lesa, niposa nshita. Ndefwaya mbutukile muli Mateo chapter 24, Matthew chapter 24. Mateo chapter 24, ndefwaya njeshe ukubelenga, nalatendekela lwa pa verse 19. Umfweni pa verse 19 amashiwi alipo. Balanda ifi, Lelo kalanda ku bali na mafumo na ku baleonsha mu nshiku shilya. Awe lombeni ukuti ukufulumuka kwenu kwiba pa mpepo nangu ni pe Sabata, pantu lilya pantu lilya pantu lilya kukaba ubucushi ubukalamba ubushatalabubako ukutula pa kutendeka kwa pe sonde ukufika kuli nomba, nangu takwakabeko. Balanda ati lilya kukaba ubucushi ubushatalabubako ukutula apo icalo catendekela ukufika napo icalo cikapela. Takwakatali akuba ubucushi ubo. Eco balanda ukweba ati tulombe ukutila ukufulumuka kwesu kwikaba pa mpepo atemwa pa Sabata. Balumbula ifintu fibili mwe babomfi ba kwa Lesa. Ica ntanshi balanda ati ukufulumuka kwesu kwikaba pa mpepo. Disadvantage yaba mu kati ka mpepo. Umuntu nga aikatwa impepo tasalapuka. Kanshi balepilibula ukweba ati ubucushi nga bwatusanga mu nshita ya mpepo, abantu tabakasalapuke, bakalabanuna fye. Eco Yesu Kristu amona ukweba ati impepo yalikwata ubwafya. Impepo yalishupa, umuntu tasalapuka, ifilundwa filakosa, elyo kabili ne filundwa filakalipa, umuntu teti asalapuke ukubutuka. Kanshi ubucushi buleisa, Lesa atulilila kwa kalanda ukwishiba ukweba ati tulombe ukufulumuka kwesu kwikacitikwa pa mpepo, pantu nga kuli nshita yashupa ni nshita ya mpepo, banono abantu abacita survive. Kulyo kupona snow, abantu banono abacita survive. Fwebo fwe bena Africa nga bakufunya kuno ku Africa ukwakaba bakutwala kulya kupona snow, banono abacita survive. Nga kwaba abantu abakwatisha impepo ni fwebo fwe bena Africa, pantu ifwe twaikala ku calo icakaba, icalo ukwaba akasuba, uko akasuba kabalika. Abanensu abasungu ukwikala muno, eco mukasanga umusungu nga aikala muno mu Africa, mulemona ne nkanda yabo ifyo itendeka ukuba. Bena kwamba ukulamoneka kwati alepya, alepya amabubela. Efyo bamoneka abanensu, pa mulandu wa kutila kuno ifwe kwalikaba, nomba ifwe tumona ni normal temperature. Nomba nga bakusesha kuno bakutwala ukuli impepo, cintu cashupa ukwiminina. Nomba ishiwi limbi ilyo balanda ilikulile ilyo tuleshingulukapo nangu ilyo twalashingulukapo sana, balanda abati mulombe ukutila ukufulumuka kwenu kwikaba pa Sabata. Mwe babomfi ba kwa Lesa, nga kuli apo umulumbe wa cino calo walapwila, mulandu we lyashi lye Sabata. Ifi natendeka ukulanda, mwe babomfi ba kwa Lesa bonse fye mu filonganino fyonse, ng'umfweni, elyo nalateka umutima no kwipusha Kabumba e wasosa ifi, na imwe apo mwikele mpepeleniko mwe bana ba Mfumu. Kuno Yesu alanda ati, mukalombye ukutila ukufulumuka kwenu kwikaba pa Sabata. Kanshi balepilibula ukweba ati Isabata nga lyafika, abantu bafwile basangwa baletuusha pa makasa ya kwa Kabumba Lesa wesu. Isabata nga lyafika, nangu kube inkondo ya musango shani, Abantu tabali na kuya ku nkondo. Abantu tabali na kufulumuka. Isabata lyaliba very special mwe babomfi ba kwa Lesa. E co balanda ati tukalumbye ukutila nangu fye cikafye shani mu nshita sha kupakaswa, mu nshita sha macusho, Isabata lyena te kwesha ukucitako tempa. Kanshi Lesa alikwata uluse. Alishiba ukweba ati nga kuli apo icalo calasunkanina ni pa mulandu wa bushiku bwe Sabata. Kanshi mwamona, balumbula ukutila ukufulumuka kwesu mu nshita ileisa iyakosa iyi, nshita ya macusho ili mupepi mwe babomfi ba kwa Lesa. Ubushiku bwe Sabata balebucita consider. Nga kuli ubulwi ubukalamba, ubulwi ubo icalo taciipekenye, e lyo ne cishinka ico icalo cishapekanya ukusumina, kusumina ukweba ati Isabata likabako na mu nshita sha mpela. Mwe bana ba Mfumu, ubushiku bwe Sabata bwalicindama. Papenwe myolo. E co balandila abati, Mulombe ukufulumuka kwenu kwikaba pa Sabata. Kanshi ine umfweni ifyo ndeumfwa. Ndeumfwa ifi. Ine ndeumfwa ukutila amafya yalaisa pa calo yakulacita target ukutoba kwe Sabata. Mu bwipi ifya kulaisa pa calo fyalaba fya kusunkanya Isabata, ukusunkanya abasunga Isabata, ukukanasunga Isabata no mushilo. E cileisa ku ntanshi bulwi bwa kusunkanya abantu bafulunganishiwa amatontonkanyo baleke ukusunga Isabata. E co Yesu alanda ukweba ati mukalombye amafya pa calo yekalamisanga pa Sabata. Cikalemisangako eyefilya pa Sabata mwapepemuka mwasunga Isabata no mushilo. Pantu ubushiku bwe Sabata bwaliba too strictly ubwa kutuusha ku ntanshi ya makasa ya kwa Yehova Lesa. Mwebo mwe bengi tamwishibe mwe baKristu banandi, mbala lelo kansokolole iyi nkama. Tamwishibile ukweba ati icalo calapwila pa mulandu wa kusunga Isabata. Nga kuli kampeni iikalamba iyo icalo cile, cilepisha pa nshi, iyo icibanda cilepisha pa nshi, kulenga Isabata lifumeko. Pa calo peba bakasunga we Sabata. Ifi muleumfwa ifileisa pa calo, ifilecitika pa calo, kucita undermine Isabata, ukuleka Isabata balicite uproot by the roots. Nomba umfweni bane. Nangu fye mukacite shani mwi samba lya cino calo, nga kwaba icishinka icacita stand ama generations, ni Sabata. Isabata lyaliko ilyo Lesa acita ifyo ububumbo bwa ntanshi. Isabata likabako umuyayaya. E co balanda abati, Mulombe ukutila ukufulumuka kwenu kwikaba pa Sabata. Abanensu ku nshiku sha ku numa mu Dark Ages, nga mwabelenga Makabe wa Cibili, balondolola ukumona ukutila abanensu abalepakaswa abaKristu mu nshita sha persecution mu Dark Ages, abantu balya abasumine ukusunga Isabata no mushilo, ifunde lyafuma. Bafunye ifunde ukweba ati onse ukasangwa alesunga Isabata nalinga ukufwa instantly, na onse ukaita umuYuda elyo na onse utukasanga alecita ifya abaYuda nalinga ukufwa. Nga kwali ico bafwililepo abaKristu abengi kusunga Isabata. Makabe wa Cibili ena alanda mu chapter 6 na chapter 7 ukulanda ifyo Isabata lyaculile na abaKristu ifyo baculile abalesunga Isabata. Abantu bamo babalipota ukutila nabalongana mu lucengo pa Sabata balesunga Isabata, e lyo babaseba baileboca ukwabula nangu umo wa kuipokolola, bafwa ukwabula ukuipokolola pa mulandu wa kucindikisha ubushiku bwe Sabata bukatami ubo Lesa acindika. Mwe baume mwe, cino calo calapwila pe Sabata. Nga tabamyebe ifyo, ilelo mwishibe ukweba ati icalo calapwila pe Sabata. Ifingi ifilecitika pa calo, mwitontonkanya ukweba ati filetwala kumbi. Filetwala mu kufunyapo kwe Sabata. Natula pa ntanshi mwe babomfi ba kwa Lesa mu kati ka cungulo ca lelo. Kuno batweba ati mulombe ukutila ukufulumuka kwenu kwikaba pa Sabata. Lesa alanguluka ifyo abaKristu bafwile mu nshiku sha ku numa muli ba Dark Ages, mu myaka ya ba 538 AD ukufika mu 1798, ilyo abaRoma batekele icalo, bakwete amaka yabili. AbaRoma bakwete ubutungulushi bwa mu cilonganino e lyo no butungulushi bwa bukateka. Amaka yabili. E co twakwatila icalo ca America. America e Protestant country iyalepwile amaka ya ciRoma pa kati, ukulekanya, ukuleka abaRoma bashale fye no mutundu umo. AbaRoma mu nshiku sha ku numa bakwete amaka yabili, imitekele ne mipepele. E history iyo ndelanda, nangu fye lelo mwaya mu kufwailisha ifi fishinka mulefisanga. Nga kuli ubuteko ubwalatolesha icalo imipamba, buteko bwa ciRoma. Ifi ndelanda, ama programs yabo akasuba no bushiku yalebutukisha panshi apa, ukuleka bafunyeko isabata no kwimika isabata lyabo. Papita imyaka ndemona ni 50 years ilyo abaRoma baikele panshi, the Club of Rome, baikela panshi ukuleka mbale babikeko amanshiko ya kucefyako icalo, depopulation. Elyo kabili teco ceka, babikeko programu ya kubomfya indalama sha mu mwela, elyo kabili na ba climate change. Ilyo aba bantu ilyo baikele panshi, tabaikele beka iyo, batontonkanya abati natucite involve ama scientists, ama engineers, tubomfye technology pa kuleka tucite accomplish iyi program. Ifi ndelanda ubushiku bwa lelo, ama programs yabo nayafika ku mpela. Ilelo nalanda ici mukupama pantu e fili ku ntanshi ifi. Cino calo pa nshita ili yonse twalatendeka ukubomfya ulupiya lwa mu mwela. Inshita ili yonse mwe babomfi ba kwa Lesa twalatendeka ukubomfya akakope ka mu mwela, digital ID na digital currency, cryptocurrency, efyo twalatendeka ukubomfya. Kwashala panono, ifi nafitendeka bwino bwino sana. Na mwe baKristu mwe bashishibe icileisa, mwikele silent ukwabula ukusakama no kwishiba icili ku ntanshi. Ilyo abaRoma balebomba panshi, nga kwaba ubuteko bwashupa, buteko bwa ciRoma. Ena Paulo abulondolola ukweba ati ubu buteko bulebomba mu nkama, cilebomba mu nkama. Nga kwaba ubuteko bubomba mu nkama, buteko bwa ciRoma. Ilyo buleisa mu kupuka, ninshi fyonse balipwisha kale. Sakamaneni ukwishiba ubusumino bwenu mwe babomfi ba kwa Lesa. Mwe filonganino pa calo, ishibeni ifyo mwalaiminina. Ukutuleya kwashala panono ilyo ubuteko bwa ciRoma bwalateka icalo. Eco balanda ati mukapepesha ukutila mwikalafulumuka pa Sabata, pantu pa calo palaba amacusho. Pa mulandu wa ici Lesa alanda ukweba ati tupepeshe twikalafulumuka pa Sabata. Kanshi kufwaya kwa kwa Lesa ukwa kutila nangu fye amafya yakaba pa calo, ifwe tukalashuka twatushako mu ceni ca kwa Kabumba. Mwe bana ba mfumu, icalo calabutauka pa mulandu ne Sabata. E cintu fye cimo icikulishe icalasunkanya cino calo. Satana kale abala ukufunyako Isabata. Alefwaya Isabata lifumeko, nga lyafumako elyo abikeko Isabata lyakwe. Umfweni nde apa ntanshi mwe bana ba mfumu mu kati ka cungulo ca lelo. Mulandu nshi Lesa alefwaila abantu pa Sabata batusha? Mwe bana ba kwa Lesa, Isabata e cintu fye cimo icilangisha Lesa ni Kabumba umutuntulu. Amen. Takuli imbi evidence mwisamba lya calo iyo munganjeba neyo mungeba abantu ukweba ati kwaliba Kabumba mu mulu ukucila pe funde lye Sabata. E cashala fye pa calo ukulangisha ati kwaliba Lesa Kabumba. Nomba apa pene epafinine ubulwi, epalabela ubulwi mwe babomfi ba kwa Lesa, icibumbwa na Kabumba ukutintana umuku wa kushalikisha. Mwitila Satana aleyangala pa nshi. Ifi ndelanda, amabuteko akasuba no bushiku, nga kuli ico balecitapo discuss, ni fino ndelanda muleumfwa. Mwikatila tabatusokele. Ukwali nsoke takwafwile bantu. Cino calo calaingila mu bwafya. Fyonse pa calo fyalapokwa ku baKristu. Icalashala fye bantu abalasuminishanya ukwenda pamo ne calo. E co Isabata ukulisunga no mushilo bushiku bwa lelo. Icalo uko cileya mwe babomfi ba kwa Lesa, tatwashite no kushitisha. E co Paulo alilandapo ukumona ukweba ati apo inshita naiipipa, mwe baleshita mube nga abashileshita, mwe bakwete mube nga abashikwete, mwe baupa mube nga abashaupa. Ku ntanshi uku tuleya, problemu ya buying and selling yalakosa. Eko filifishile muli cino calo. Ino nshita kamyebe kwakalishiwaka. Eko yali ama agendas. Ama agendas ya kumipenda bwino bwino sana mwingile bwino muli register ya calo conse. Ukupenda apo mwikala, ifilyo mukwete, elyo ifyo mwafyala abana mu ng'anda, tonse uto mwakwata tulependwa muli cino calo. Mwilaba programu ya buteko bwa calo conse, programu ya New World Order. Kupenda fyonse ifyo umuntu akwata. Umuntu takwatepo icintu icili conse ica kulaita ati cakwe. Fyonse fyalapokwa muli cino calo. E pano mwaumfwa icipingo calanda ati muli balebeshi, elyo pano calo mulepitapo fye. Mwishibe mwe babomfi ba kwa Lesa ukutila uko tuleya pa calo, umuKristu alashala mu ulebeshi. Alashala umulebeshi. Kuno batweba ati mulombe ukutila ukufulumuka kwikaba pa Sabata. Natumone cinshi Lesa afwaya abantu ukucita Isabata nga lyafika. Cinshi ico Lesa afwaya abantu ukucita ilyo Isabata lyafika? Umfweni mwe babomfi ba kwa Lesa, mbelengepo amashiwi aya ku bana ba mfumu. Umfweni. Nga mwabelenga Ubwina Lebi, nabukwata amashiwi aya. Ubwina Lebi bwatila shani? Umfweni, chapter 23 Ubwina Lebi, verse 3. Balanda shani? Inshiku mutanda imilimo ilebombwamo, lelo mu bushiku ubwalenga cinelubali muli Isabata lya kutuusha. Ukulalikwa ukwa mushilo, mwikabombamo umulimo nangu umo. Bwene Lisabata kuli Yehova mu mekalo yenu yonse. Isabata balanda ati bushiku bwa kutuusha. Kanshi balepilibula ukweba ati amacusho elyo yalaisa pa calo, ilyo abantu bakulabutauka, balanda ati pa Sabata pena nabalinga ukutuusha kuli Yehova. Elyo balanda abati kulalikwa kwa mushilo, kulongana kwa mushilo, holy convocation, ukulongana ukwa mushilo kuli Yehova, ukutusha pa makasa ya kwa Yehova. Nga kuli ubushiku abantu bakalatusha, ukupepemuka na Kabumba aba pa kati kabo, bushiku bwe Sabata. E co balanda abati, Lombeni ukutila ukufulumuka kwenu kwikaba pa Sabata. Ubushiku bwe Sabata nga bwafika, bushiku bwa kutusha. It is the rest day, the day to rest unto the Lord. E lyo balanda abati, kulongana kwa mushilo. Kanshi pa Sabata tepo mungalabutauka, pa Sabata tepo mwingalaya mulebutauka mu mpanga. Isabata nga lyafika kutusha. Nomba icabipako cakutila abanensu ku nshiku sha kunuma balifwile pa Sabata pa mulandu no kusunga Isabata. Eco Yesu alanda ukweba ati namulinga ukulomba ukutila ukufulumuka kwenu kwikaba pa Sabata. Isabata bushiku bwa butusho. Bushiku bwa kutusha pa makasa ya kwa Yehova Lesa. Bushiku bwa kulongana kwa mushilo. Mwe baume mwe, cino calo calapwa mu kubutauka ilyo Isabata lyakulasungwa na mu nshita ya macusho. Nebo napapa na mu nshita sha macusho abantu bakalasunga Isabata. Mwe babomfi ba kwa Lesa mwe baRoma, ukwishiba natwishiba ukweba ati mwalafunyako Isabata. Nomba nga kwaba ico mushakafunyeko ukulofya, by the roots, Lisabata. Pantu elyaikata cino calo. Ilyo Isabata lyalaleka ukusungwa muli cino calo, Lesa afwile ukukanda cino calo apabula ukushala umuntu nangu umo. Pantu takwete apa kulolesha, takwete apo akutontolokela icipyu. Abantu nga balesunga Isabata, baleibusha ukweba ati mu muulu mwaliba Lesa Kabumba uwatubumbile. Nomba abakusunga Isabata nga bapwa pa calo mwafunyako, Lesa takakwate apakushala apakumutontolola icipyu. Cino calo cifwile ukukandwa. Isabata bushiku bwa kutusha ubwa mushilo kuli Yehova. Mwe baume mwe, nga balanda ati ubwa kutusha kuli Yehova, Tabalepilibula ati kuya mu kutusha mulecomaula mu garden. Tabalepilibula ukweba ati kutusha namwikalako pa beer hall mbale, namufwalako na kaputula elyo mulenwa ne cibotolo ca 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 cibuku. Tabalepilibula ifyo. Uko takuli kutusha. Kutusha pa makasa ya kwa Lesa pantu bushiku bwa kulongana kwa mushilo, holy convocation. E co Yesu asakamana ebele, Isabata nangu fye cikaba shani, lifwile lyasungwa na mu nshita sha macusho. Lifwile lyasungwa. Kanshi mumone icibanda nacishiba ukweba ati pa calo epo bali abakalasunga Isabata. Kanshi calalwisha na maka ukulifunyako. Satana nga afunyako Isabata, umfweni nkama. Ninshi pali cino calo icili conse kuti capepwa. Nga kwaba icimucilima Satana, Lisabata, nga alelyumfwa ninshi lilemusonkola ku mutima ukumucita remind ukweba ati uli cibumbwa iwe. Ekwaba Kabumba uwabumbile umuulu ne calo, bemba no tumfukumfuku twa menshi. Elyo na imwe mwe babomfi ba kwa Lesa, te kwesha kutwala musamwe kwi Sabata. E cishele ico umuntu alapokolwelwapo no kucingililwapo. Cinshi Lesa talandile pa nshiku shimbi abuulapo Isabata? Pantu e cilemulondolola nga Kabumba wa muulu ne calo. Mwe bana ba Mfumu, Isabata e cilondolola fye Lesa Kabumba. Kanshi mwamona ne co Satana apatile Isabata. Ico apatile Isabata, alishiba ukweba ati ni mwi Sabata e mwabelama ukwishiba Lesa ni Kabumba. Umfweni nkame imwe babomfi ba kwa Lesa. Ukufuma chapter 20 balanda shani mu Kufuma chapter 20 mwe babomfi ba kwa Lesa? Icileisa ilelo mwishibe ukweba ati cili pe Sabata epo twalalwila ubulwi no kucimfya mabumba yabili. Bane mwe baRoma natwishiba ukweba ati twalalwila pa mulandu ne Sabata epo twalalwila. Umfweni chapter 20 mwe babomfi ba kwa Lesa Ukufuma chapter 20 Ukufuma. Umfweni mbelengeko mwe babomfi ba kwa Lesa amashiwi aya. Umfweni pa verse 8. Akwibukisha ubushiku bwe Sabata ku kubushisha. Inshiku mutanda ulebombamo no kucitamo umulimo obe onse, lelo ubushiku ubwalenga cinelubali lisabata lya kwa Yehova Lesa obe. Wicitamo umulimo nangu umo, iwe no mwana obe umwaume, no mwana obe umwanakashi, umubomfi obe umwaume, na cishiko obe, ne fitekwa fyobe, no mulebeshi uuli mu mpongolo shobe, pantu mu nshiku mutanda Yehova acitile umuulu ne calo, na bemba na conse cilimo, no kushikitala mu bushiku bwalenga cinelubali. Ni pali ici Yehova apaalile ubushiku bwe Sabata no kubushisha. Mwe baume mwe, cimo fye pe samba lya calo icilangisha Lesa ni Kabumba wa muulu ne calo, bemba no tumfukumfuku twa menshi, bushiku bwe Sabata. Bushe mulenjeba ukweba ati Satana kuti atemwa mwebo mulesunga Isabata? Muleibusha ukweba ati kwaliba Lesa Kabumba? Satana teti atemwe ifyo, pantu nga mulesunga Isabata, na Satana mwakulamumona kwati te mulungu, uyu cibumbwa icabumbilwe fye. Bamalaika babalondolola ukweba ati fibumbwa ifyabumbwa na ma elements yabili, fyabumbwa no mwe no mupashi, elyo kabili fyabumbwa no mulilo. Elyo Yesu alanda muli Luka ukweba ati umupashi tawakwata umubili na mafupa nge fintu mumbwene. Kanshi Satana na o teti omfwe bwino nga mulesunga Isabata. Enkama ikalamba iyi ninshi mulecita remind icibanda ukweba ati na iwe uli cibumbwa wabumbilwe fye kuli Yehova Lesa. Ezekiel chapter 28 yalondolola ukweba ati Satana abumbilwe fye nge cibumbwa icaba the most beautiful creature. Wali uwapwililika ukufuma mu bushiku wabumbilwe. Satana cibumbwa icabumbilwe, a created being. Nomba nga mulesunga Isabata, ninshi mulemweba ati uli cibumbwa ilyo Satana alefwaya ukuba Lesa. Nga kwaba ubulwi ubukalamba mwe babomfi ba kwa Lesa, bukuliile pa mipepele. Icibanda cilafwaya ukupepwa. Cilafwaya ukucita naco ni ci Lesa. Umfweni amashiwi aya ntalembelengeko mwe babomfi ba kwa Lesa muli Isaya. Balanda shani muli Isaya kasesema? Umfweni ifyo icibanda calefwaya ukuba. E co ndefwaya ukumyeba lelo inkama iyaba mu kati ka kusunga Isabata mwe babomfi ba kwa Lesa. Nga tamulesunga Isabata, tamulafika pa kusumina ukutila Lesa ni Kabumba. Umfweni mwe bana ba mfumu. Chapter 14 pa verse 12 ni Isaya eyo ndebelenga. Umfweni icalengele icibanda ukupona mu kati ka mulu. Naco calefwaya ukuba Lesa. Papeni mwe myulu. Umfweni mwe bana ba mfumu. Verse 12 nalabelenga mu Cisungu elyo njise ntwale na mu Cibemba. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Verse 13. For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit upon the mountain of the congregation. Nkekala pa lupili lwa cilonganino. In the sides of the north, I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Nkaba ngo wapulamo. Mwe babomfi ba kwa Lesa, ngo ulefwaya ukulingana na Lesa, ngo ulefwaya ukuipashanya kuli Lesa, ukulingana no wapulamo, teti ulingane no wapulamo pe funde namba 1, wilaba na milungu imbi pa cinso candi. Awe ifyo teti ucite challenge Lesa, kabili teti ulingane nankwe iyo. Nga watendeka fye ukupepa imilungu imbi, Lesa na walaba fye eka naibela. Teti ucite challenge Lesa pe funde namba 2 ilyalanda ukutila ati wilacita fimpasho ne fyabaswa elyo no kufukamako no kufishinshimuna. Ngo ulefwaya kuti wapanga ifilubi fyobe, tawayo ucite challenge ukweba ati bushe wamona Lesa ukutila nalingana nobe. Awe, ifyo filubi niwe wapangile, niwe wabumbile, niwe wabashile. Teti ucite challenge Lesa pe funde namba 3 ilyalanda ukukanabomfya ishina lya kwa Lesa apa fye. Tawakacite challenge Lesa pe funde namba 5, cindika wiso na noko, kabili ni wiso na noko. Wilaipaya. Teti wicite challenge Lesa ukweba ati walalingana. Wilacita bucende. Tawakacite challenge Lesa. Wilaiba. Tawakacite challenge Lesa. Wilakumbwa ifya mubiyo. Teti ucite challenge Lesa. Wilashinina mubiyo ubunte bwa bufi. Teti ucite challenge Lesa. Nomba ifunde namba 4 epo wingacitila challenge Lesa ngo ulefwaya ukuba umulungu, ngo ulefwaya ukwitwa Lesa, kano pe funde namba 4. Lyalanda shani ifunde namba 4? Balanda abati uleibukisha ubushiku bwe Sabata no kubusunga no mushilo, pantu mu nshiku 6 Lesa abumbile umuulu ne calo, babemba na conse icabamo, no kushikitala mu bushiku bwalenga 7. Ni pali ici Yehova apaalile Isabata no kulishisha. Ngo ulefwaya ukuba Lesa, nobe ututumuke pe samba lya calo, kano wacinja Isabata. E bulwi apo bukuliile. Bonse fye abalefwaya ukupepwa, we cibanda umfwa iyi nkama twaliishiba. Satana alefwaya ukulingana na Lesa, ukuba nga Lesa. I will be like the Most High. Nomba takuli cimbi icingamulenga apalane na Lesa kano afike pa kucinja na wasanguke ni Kabumba. E co Satana afwile ukupanga isabata lyakwe, isabata lyakwe ilya kuipangila umwine, pa kucimfya isabata lya kwa Lesa. Satana alefwaya ukuba nga Lesa, ukulingana na Lesa. E lyo umfweni ishiwi limbi balandile mu kati muli Isaya, bebele, Nkekala pa lupili lwa cilonganino. Mwilaba, Lesa apo aikala pa cipuna e pafikila amapepo. Ifilonganino nga filepepa pa calo, amapepo yafikila pa cipuna ca kwa Lesa. E lyo Satana ukumona filya ebele, ifilonganino nafilinga ukulampepa. Mu bwipi Lesa alashalako pa nshi icipuna, nebo calaninako pa muulu. Nga caninako pa muulu, abantu bakulampepa. Kanshi ubulwi ubukalamba bubelele pa kupepa. Mwe babomfi ba kwa Lesa, I will be like the Most High. Satana alefwaya ukushinshimunwa, aleshinshimunwa nao ni Kabumba. Mwe bana ba Mfumu, nga kuli apo icalo calapwila, Cibumbwa ukupepwa ukucila Kabumba ukupepwa. Icitulangisha ukweba ati tulepepa Lesa Kabumba Lisabata. Icitulangisha ukweba ati twaleka ukupepa Lesa Kabumba kubuula inshiku shimbi esho mwaiminika, ninshi twaishiba ati twaleka ukupepa Lesa Kabumba. Satana alefwaya ukushinshimunwa, e lyo mu kufwaya ukushinshimunwa kwakwe kufwaya ukupalana na Lesa. We mwaume we cibanda, bushe kuti waeba uwakubumbile ukweba ati twalalingana nobe? E nsele ishakosa mu kati ka mono. Umwana takatali afyala wishi na nyina, nangu fye akatutumuke akakule, akatwalilila ukuba umwana. Satana ati alefwaya ukupepwa, ne lelo alefwaya ukupepwa. Namwishiba ukweba ati icibanda ilyo calamoneka, abantu balacipepa. Ukupepa fye icibanda bwino, plain truth, no cilebomfya mwi samba lya calo. Balacipepa fye bwino. E co balanda ukweba ati, pa mulandu wa iyi nkama pa kati, Isabata, ati, amafya ayalaisa, Yesu alanda ati, uno muku mukapepeshe ukufulumuka kwenu kwikaba pa Sabata. Yemwe elyo icishinka ce Sabata calafuma muli cino calo. Cino calo tacakwate mutende. Tapali ico Lesa alacita spare. Lesa naeshiba ukweba ati inkulo ino ili mupepi no kukandwa. Nomba alefwaya abantu beshibe icishinka ce pusukilo. Mwe babomfi ba kwa Lesa, Kandeya pa ntanshi. Yesu alambe ati lombeni ukufulumuka kwikaba pa Sabata. Kanshi tukwete ba Lesa babili e baleshomboka. Lesa ecibumbwa icilefwaya ukulingana na Kabumba, elyo kabili na Lesa Kabumba. Mwilaba Satana elyawa pali cino calo, alafwaya ukupepwa, alafwaya ukushinshimunwa mu lungu. Kanshi mwishibe ukweba ati pali cino calo nga taupepele Lesa Kabumba ninshi ulepepa icibanda. Umfweni ifyo aeba Kabumba Lesa wakwe. Umfweni Luka chapter 4. Mashiwi nshi alimo muli Luka chapter 4? Umfweni amashiwi amwe babomfi ba kwa Lesa pa verse 5. Kabili Kasebanya amuninika, amulanga mu kashita akanono nono amabufumu yonse aya pano isonde. Kabili Kasebanya atile kuli wene, Kuli iwe nkakupeela ulupaka lonse ulwa yako no bukata bwa yako, pa kuti capeelwa kuli ine, kabili ncipeela ku yo ntemenwe. Verse 7. E ico, nga iwe wampepa, umfweni ilyo ishiwi. E ico, iwe nga wampepa pa cinso candi, conse cikaba cobe. Satana aeba Kabumba Lesa wakwe ukutila, Webo naulinga ukufukama no kumpepa. Kanshi Satana na walafwaya ukupepwa pe samba lya calo. Elyo apanga mistake kuyaeba Kabumba Lesa wakwe ukutila, Webo fukama no kumpepa. Wena icibanda tacakwata mucinshi. We mwaume ukafwa muli bemba wa mulilo. Lesa obe uwakubumbile, fukama no kumpepa. Papeni mwenyo. Icibanda ukweba Kabumba Lesa wa ciko. Kanshi mwaumfwa ukweba ati icibanda mulungu pali cino calo. Elyo Satana pa kuleka abe nao ni Lesa confirmed God, afwile nao apange ubushiku bwakwe ubulemushinshimuna nao ukuba umulungu pali cino calo. Takwaba ifunde limbi mwe babomfi ba kwa Lesa ilyo umuntu engacitilapo challenge Lesa ukutila na ine ndi Lesa ukucila pe funde namba 4, pantu ifunde namba 4 e lilondolola ifyo Lesa ni Kabumba. E co nga tamucenjele, mwebo na ine tukalapepa utumilungu utubumbwa ukubikako na Satana. Lombeni ukutila ukufulumuka kwenu kwikaba pa mpepo nangu pe Sabata. Cinshi pe Sabata mwe babomfi ba kwa Lesa? E cintu fye cimo icilangisha Lesa ni Kabumba. Mwalishiba ico tupepela Lesa Kabumba? Mwalishiba ico tumupepela ne co tumushinshimwina pe Sabata? Answer, Isabata elilondola Lesa ni Kabumba. Bushe mwalishiba ukweba ati na bena myulu bashinshimuna Yehova pantu ni Kabumba? Isabata elilondolola Lesa ni Kabumba. E co na bena myulu tabapushinkanya, balashinshimuna Yehova pantu ni Kabumba. Busokololo chapter 4 verse 10 to 11. Umfweni amashiwi yalimo mwe babomfi ba kwa Lesa. Mupepeshe mwe babomfi ba kwa Lesa muli cino calo, ukwishiba ukweba ati oko tuleya ubulwi bwalakosela pe Sabata, epo twalalwila nangu fye mweshe ukucicitila no kufunyako. Ishibeni ukweba ati ubulwi twalalwila pe Sabata. Elyo Lesa we Sabata e ukacimfya mwe fibanda. Tutumeni Satana na bangeli bobe. Lesa we Sabata Yehova Lesa e walacimfya very soon. Kanshi mwebo nangu fye mukoselesha abantu ukushika Isabata, mwishibe ati Lesa we Sabata alacimfya. Chapter 4 Ukusokolola verse 10 to 11. Mashiwi nshi balandapo mwe babomfi ba kwa Lesa? Umfweni ifyo bapepa abena myulu abaikala mu muulu. Umfweni ifyo bapepa Lesa. Umfweni mwe babomfi ba kwa Lesa. Balanda ifi mu vesi, kantendekele mu vesi 9. Kabili ilyo ifya mweo filepeela ubukata no mucinshi no kutoota. Ku waikala pa cipuna ca bufumu, ku wa mweo umuyayaya umuyayaya. E lyo abakalamba 24 bawa ku cinso ca waikala pa cipuna ca bufumu, bapepa uwaikala umweo umuyayaya umuyayaya, no kupoosa ifilongwe fyabo ku cinso ca cipuna ca bufumu, abati, Mwaliwamina, mwe Shikulwifwe Lesa wesu, ukupokelela ubukata no mucinshi na maka, pantu ni mwe mwalengele ifintu fyonse, kabili mulandu wa kufwaya kwenu fyabelako no kulengwa. Ni mwe mwacitile create. Ukupepa Lesa Kabumba ni pa Sabata mwe babomfi ba kwa Lesa. Ni mwe mwabumbile umuulu ne calo na fyonse ifyabako. Kufwaya kwenu e kwalenga fibeko. Kanshi ico tupepela Lesa Kabumba kwishiba ati Lesa ni Kabumba. E lyo iyi nkama ya kwishiba Lesa ni Kabumba yaba fye mu kati ke Sabata. Kambwekeshe ili shiwi mu kati ka Cisungu mu verse 10 balanda shani chapter 4. The 24 elders fell down before him that sat on the throne, worship him that liveth forever and ever, and cast their crowns before the throne, saying, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things. Ni we wabumbile ifintu fyonse. And for thy pleasure they are and were created. Kufwaya kobe cakukusekesha webo ukuleka fibeko. Mwe bana ba Mfumu, ni mwi Sabata emo twasambilila ukwishiba ati Lesa ni Kabumba. Kanshi nga kuli icishinka Satana apatile, icishinka abaRoma bapata, cishinka ce Sabata. Balishiba ukweba ati nga mulelanda pe Sabata, mulelanda pali Lesa Kabumba. Nga mulelanda pa nshiku shimbi, Lesa talipo. Ici ndelanda plain truth. Ukwishiba ukweba ati Yesu pa kulanda ati mulombe ukutila mu nshita ya macusho ukufulumuka kwenu kwikalaba pa Sabata, alishiba ukweba ati icishinka fye ce Sabata e caikata ukushinshimuna konse, ukupepa konse. Kanshi abakalamba 24 ne fya mweo na abangeli mu kati ka muulu balawa ukulumbanya Lesa ukweba ati webo waliyanina ukukupepa, niwe Kabumba. Mwilaba, Satana alefwaya ukupepwa. Umfweni Ukusokolola chapter 13, balanda shani ifyalacitika pano nse? Chapter 13 verse 4: Kabili aba pe sonde bonse bakonkele iciswango, balepapa, bapepele icing'wena icapele olupaka ku ciswango, no kupepa iciswango, abati, Ani uwapala iciswango? Ani uwingalwa naco? Abaikala pe sonde balapepa iciswango. Nomba icamupamba balanda abati ilyo balepepa iciswango, balepepa icing'wena ku numa icapele amaka ku ciswango. Twalisambilila ukwishiba ukweba ati iciswango ici tulelandapo ica muli Busokolo chapter 13 ne ca muli Daniel chapter 7 icakushalikisha ica namba 4 buteko bwa Ciroma. Kanshi balepilibula ukweba ati aba pe sonde balapepa ubuteko bwa Ciroma. Nomba mu kupepa ubuteko bwa Ciroma, balapepa Satana ku numa uwapeela amaka ku buteko bwa Ciroma. Fintu fibili ifyalacitika pa calo. Nga mwaumfwa ati ubulwi ubukalamba bwabela pa mipepele, Satana alefwaya ukuba Lesa. Nomba teti abe Lesa, pantu Lesa eko aba. Satana akatwalilila ukuba icibumbwa. Kanshi nga taba Lesa, afwile alwishe na maka yonse ukutendeka ukupepwa pali cino calo. Umfweni Tesalonika wa cibili ilyo ndebutuka mu kushalikisha. Tesalonika wa cibili alanda shani? Umfweni mwe babomfi ba kwa Lesa chapter 2, Tesalonika wa cibili pa verse 3. Mwileka umuntu amubepe nangu musango onse, pantu te kuti kube ici kano ubusangu bwabalilapo ukwisa, no kusokolola umuntu wa bupulumushi, umwana wa boni, uukanya no kuisansabika pali conse iciitwa umulungu, na pamo icishinshimunwa, umusango wa kuti aikala mwi tempele lya kwa Lesa, aleitunga ukuti ali ni Lesa. Ubuteko bwa ciRoma bwalaiminina ukutuleya imipepele yonse yalaba shut down. Muntu fye umo ewalaiminina, ewalatendeka ukupepwa, ewakulashinshimunwa. Nomba icamupamba umfweni, ilyo akulashinshimunwa, uuleshinshimuna mwilaba Busokololo chapter 13, cibanda ku numa nga mwaumfwa ati icing'wena ico bapepele aba pa calo balepilibula Satana. Busokololo chapter 12 verse 9 balanda abati icing'wena icisoka cikote iciitwa Kasebanya kabili Satana. Umfweni na mu chapter 2 ilyo ndebutuka mu kusululuka balanda ifi mu verse 8 mu chapter 2 Abena Tesalonika balanda ifi: elyo umupulumushi ulya akasokololwa, untu Shikulu Yesu akonaula ku mupu wa ku kanwa kakwe, no kumusangula icafye ku kumoneka kwa kwisa kwakwe. Uyo mupulumushi ukwisa kwakwe kwabela umwalola ukubomba kwa kwa Satana mu maka yonse ne fishibilo ne fipesha amano ifya kuti ifya bufi, kabili mulongolo lonse ulwa kuulungana ku baleonaika, pantu bakana ukupokelela ukutemwa icine no kupusukilamo. Abalaisaonaika bantu abalekana icishinka. Ilyo icishinka cilebilwa pa nshita, mwebele balebepa, mwebele balelanda fye. Balanda abati ukusokolola kwa mupulumushi mwine mwine, umwana wa bone, balanda ati kwalasokoloka umwabela ukubomba kwa kwa Satana. Cino calo abantu balapepa icibanda. Eco namulinga ukubika bwino ubusumino mu kati ka filonganino, ukuipekanya bushiku bwa lelo. Lisabata epo twalalwila no kucimfya. Ena alanda Tesalonika ukutila kwalaima umuntu pa calo uwakulatungulwa ne cibanda, uwakulakanya conse icitwa umulungu ukupepwa. Ena alaisansabika ukuimya, elyo kabili akulapepwa, aikala mwi tempele. Kwaba fye umuntu umo muli cino calo uwikala mwi tempele, shimapepo mukalamba uwalateka icalo, uwaikala mwi tempele, uwalateka icalo, uwalakanya ukupepwa konse. Ukutuleya twalakwata one world religion, twalakwata one world shepherd, one world leader, epo icalo calapwila. Mwe babomfi ba kwa Lesa, sakamaneni ukwishiba ati ulwendo luno lwalapwila pe Sabata. Elyo umfweni ilyo ndeshalikisha kwena, nangu ulwendo lwalapwila pe Sabata, panuma ya kupwa kwa lwendo olu pe Sabata, abantu abalaninika ukufuma pali cino calo bakalasunga Isabata umuyayaya. Lesa atupale. Tuli mushiku ishampela, Yesu mfumu aleisa bwangu, bushe munina nauiteyanya okupokelela shibwinga. Mushiku ishampela Yesu mfumu aleisa bwangu Bushe munina nauiteyanya Ukupokelela shibwinga. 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 Oh, ni Yesu. Aleisa Aleisa. Mukusenda.